皆さん、英語のそうたです。Hi, it's Reilly. Happy New Year! 皆さん、明けましておめでとうございます。昨年はたくさん聞いていただいてお世話になりまして、本当にありがとうございました。番組もいろいろと変化もありましたし、僕自身も皆さんにたくさん支えていただいて、ここまでやってくることができたかなと思っています。そしてライリーも、昨年は3ヶ月ほどね、頑張っていただいて、今年が結構ライリーにとってのメインのね、このポッドキャスト活動になるのかなと思うので、You want to say something? Well, I mean, just thank you for listening and thank you for putting up with me the last 3 months or so. Yeah. はい、なので今年も皆さんどうぞよろしくお願いします。By the way, how was your New Year's holiday? Yeah, it was really good. So I spent a lot of time with my friends. We went to Kansai for a little bit, Osaka and Kobe. And then after that, we had a party at my house for New Year's Eve. And yeah, it was really fun. That's really great. Sounds fun. Yeah. Yeah, because I was stuck in my room and I was sleeping a lot. Yeah, well, that's good too. That's also one of the ways to spend お正月. Yeah. Yeah. はい、皆さんはどのようにお正月お過ごしになりましたでしょうか。インスタの方でもね、僕発表してたんですけれども、ちょっと1ヶ月ほどね、僕 YouTube とかインスタとかすべて休ませていただいていました。なので、ライリーちゃんはね、ライちゃんはね、関西に旅行に行ったり、すごいこう楽しい、お正月をこうアクティブにね過ごしていたということで、僕は結構もうひたすら引きこもるっていう感じでエネルギーチャージを、していたお正月でした。皆さんはどう過ごされてましたかね。まあお互いそれぞれの形でエネルギーチャージをしましたので、今年も頑張っていきたいなと思いますので。So, are you ready, Reilly? Yeah. そうたとReillyの台本なし英会話レッスン。It is episode 202. Alright, what is the topic for episode 202, Reilly? It is making plans for the future. はい、今回のお題は将来設計の立て方です。今回2022年になりまして、新年の抱負をね、よくこれまでも話してきましたし、皆さんもよく考えられると思うんですよね。で、今回はちょっと違った形で何かエピソードを作りたいなってなった時に、皆さんもそれぞれ10代、20代、30代、40代、50代、60代、70代、80、90、100っていう結構その10年ごとにスパンを切って何かプランを立てていかれる方も多いと思うんですよね。で、やっぱ僕たちも何かしらそういう形で何かプランを立ててることもあるだろうなと思いましたし、アメリカ人もそういうふうに10年ごとに何か区切って考えてることってあるのかなと。あるいは定年後にはこういうことをしてとか、日本ならではのプランってあったりすると思うんですけど、そういうものもライちゃんにちょっと聞いていけたらなと思いまして、今回は大きく将来設計という形でエピソードを作って、日米の違いを比較できたらなと思いました。So, for the past 5 years, in this, podcast episode, we talked about New Year's resolutions a lot with Nate or Sean. Yeah. So this year, I wanted to do something different. And then I was just guessing everyone in the world is maybe doing, planning. Right. Yeah. And then they are planning to do something probably every 10 years or something. Right, yeah, because you look at the new year, you look toward the future, and probably not just for this year, but for the future after that too. So this time I wanted to, discuss what kind of plans you have for the future, not only about this year, and then I wanted to focus on the differences between America and Japan about planning. Okay. Yes. So I want to start with your plan. Yeah. So let's start with this year's plan? This year's plan? Yeah. So what's your plan for this year? For this year? Kind of New Year's resolution. Yeah. So maybe I'll start with last year. My New Year's resolution was to read more and was to read more in English, read more books and stuff. And I did that. But now this year, I would like to read more in foreign languages. So for me, Japanese and Spanish. And I want to add reading Japanese to my study routine.
So yeah, I'd like to pick like a Japanese novel or something and read it very slowly to practice, and then do the same with Spanish. You want to make it a habit. Yeah, to exactly. read. I'd like to do it a few times a week at least. And last time you did, in this year, more. Yeah, last time I did it with English books. Like I wanted to read more novels in English. And I did that. I read, I don't know how many, probably at least 15 books last year, which is 15. okay. Yeah. Wow, that's great. So only 1 year's resolution, Yeah. reading more. Yeah. Reading more. Yeah. Yes. I have other goals, but they're kind of continuations from last year. So not only for this year. Yeah, yeah. Continuation. Yeah. Can you Sure. type it? I can type it. そう、スペルはね、台本なし英会話レッスン、インスタグラムの方でね、発表できればと思うんですけど、皆さんちょっとね、ごめんなさい。僕も謝らないといけないんですけど、SNS をね、休んでたことで、そのスペリングのね、発表がちょっと、数日いつも遅れで投稿になってしまっていて、申し訳ないんですけれども、必ず投稿はしますので、インスタグラム台本なし英会話レッスンで調べていただければと思います。Continuation は、コンティニューの、形が変わったバージョンですね。なので、continuation from なんとかで何々からこう続いている。つまり去年からずっと続いているゴールなので、他にもいろいろあるけれども、その今言ってなかったことを言ってない目標に関しては、今年だけのお話じゃないっていうことでしたね。で、ライちゃんの新年の抱負。このフレーズも一応打っておいてもらいますけど、New Year's Resolution。これで新年の抱負ですね。My New Year's Resolution is なんとかなんとかっていう形で、that 説だったり to 不定詞でつなげていてくださいね。なので、ライちゃんの今年の目標、reading more、もっと読む。特に in Japanese、日本語での本を読むと。And in Spanish. あとはスペイン語でってことですね。あとは make it a habit、それもタイピングしてもらって、make AB の形で A を B にするっていう、つまりそれを habit 習慣にする。何をかっていうと to read more、もっともっと読むっていうこと、make it a habit to read more、ですよね。っていうのが、今年の目標っていうことでしたね。なのでライちゃん本当こういろいろ読んだりね、読んだりなんや他はreading anything else you're because I always tell you that you're kind of artistic person for me. Yeah. So reading. Just reading for me. I don't want to say I'm an artistic person because I don't make art, but I like to consume art. So yeah, reading more. Not really a resolution, but I'd like to watch more movies this year, and I don't know, always listening to music. I see. And can you listen to my resolution? Yeah, what's Please tell me what's your resolution, Sota. Can you ask me? What is your New Year's resolution? Yeah, thanks for listening. ありがとうございます。Thanks for asking. Sure. そう。いや、なんか、聞いてくれる自分のレゾリューションって自分からこうね、お願いをするっていう形だったんですけど、I don't have anything specific like you, but this year I want to do something amazing. And Something amazing. Yeah, and something super, super exciting. Okay. In like, is there a category like in business or in, I don't know, adventure or something like that? My life is always related to my work. Yeah. So, they're not separated. Okay. I love both of them, my private life and my job, and both of them are always mixed. So I want to do something super, super exciting, and then I want to share that with everybody. So, for example, traveling all over the world. Yeah. Or, I can't come up with good ideas. Can you give me something super, super exciting? Yeah, something, I don't know, like climbing Mount Fuji or something like that. Yeah, something like that. Yeah. What seems to be super exciting? Yeah, I would say, I don't know, or maybe, spending a long time in a foreign country, like a month or two or something. Yeah, something like that. Yeah. Because this year I'm turning 30 years old. Right. So I want to do something really
exciting. Yeah, like end your 20s with a bang. Yeah, with a bang. With a bang. Bang. Yeah. How about you? Do you want to end your 20s like that? I suppose so. I mean, I still have 1.5, 2.5 more years until the end of my 20s. But yeah, I think I would also like to do something like that. I would also like to travel soon. Hopefully this year I'll be able to travel a bit. In Japan? No, I'd like to go outside of Japan because I've been in Japan like 5 years, and I've been not all over Japan, but I've been to almost every region of Japan, and I haven't been to the rest of Asia or any other parts of Asia. So I'd like to go, I don't know, it doesn't really matter. I could go to Southeast Asia like Vietnam or Thailand, or go to Korea or China or somewhere. But I want to, now that I'm here and it's easy to get to Asia from Japan, of course. But if I were to leave Japan and go home to America, it would be a lot harder to get to Vietnam or something. Yeah, so me too. I also want to do something super exciting. So everyone, please look forward to what it is. Yeah. And perhaps something really small. I might end up doing something really small, but yeah, I want to do something different. ってことかな。一回ちょっとここまで訳したいなと思うんですけど。Oh, can you explain and with a band? Yeah, end with a bang. So in like a performance, like a concert or something like that, usually the last part, maybe the last song or the last act of a play would be the most exciting. So you say end with a bang. Bang is like an explosion or the sound of a gun or something. Bang, yeah, bang, something like that. Yeah. In English, band. はい。please type it again. Yeah, end with a bang. そうですね。バーンっていうバーンですね。bang. end with なんとか、あるいは start with なんとかで Yeah. 何々で終わるなので、 Yeah. このバーンっていう感じで終わるっていう、まあ音楽のところから来てるみたいなんですけど、そう、僕の今年の新年の抱負は、今年30歳になるということで、turn。これも何歳になるっていうことですね。こういう時 turn to とかいらないので、ただ turn だけで OK なので、29 はい or something. そうですね。今年30歳に僕なっちゃうんですよ。早い、もう、荒さのまあ自分でおじさんとか言わない方がいいかもですけど、ね、そういうどんどんなんか年齢重ねていくんだなと、この活動始めた時8年前の21歳とかね、22歳の大学生だったのに、もう30歳かっていう感じなんですけど、なんかコロナとかの影響で、ここ数年何もなんかこう、外にも行けない、特に僕すごい気をつけてたのでずっと家にいるとかってなった時に、なんか最近自分のコンテンツ、昔みたいに旅レポとか面白いコンテンツじゃないなとか、もっとなんか弾けたことやりたいなと思うんだけれどもできないみたいなフラストレーションもすごいあって、あとはやっぱ29で30に変わるっていう、そこまでに何かこうやり遂げたいっていうよりなんか面白いことしたいっていう、それがすごいあるんですよね。それが最終的に何になるのか分かんないんですけど、まあこう僕の仕事といつもプライベートの人生っていうのはもういつもミックスされてて、両方楽しい感じでくっついてるので、なんか皆さんにもシェアしながらできる大きいことを何かしたいなと思うんだけど、何がいいんやろうな、What would be the best one? Like climbing Mount Fuji, traveling abroad, or なんやろな、singing with Reilly. Singing. Yeah. なんやろ、making a sandwich with Making a Reilly. sandwich. そう、サンドイッチ作るとか、なんやろな。So if you were me, Yeah. like turning 30 years Turning old, 30. what would you do? Yeah, I don't know. I think for you, especially recently, you've been at home a lot. I think I would want to leave home for a while. I would want to get out. Yeah,
sometimes when I'm in one place for a long time, like especially during Corona, I barely left Kagawa. And as soon as kind of there was a break from Corona, I got out, went to, where did I go? Not very far. I think I went to Tokushima. But still, it felt nice to be out of Right. the same place I had been for, 6 months or something. Yeah. So, Because before the pandemic, I traveled a lot. Yeah. Like 4 countries in a year. really? Yeah, Cambodia, India. Cambodia. Yeah. And then I was sharing that reports Yeah. on Instagram stories. But, it's been 2 years or something since I last traveled. Yeah. So, For most people, right? yeah, for Yeah. everybody. Yeah. That's why this year I want to do something super exciting. Yeah. But, Hopefully you can. yes, so look forward to it, everyone. Yeah. そう、今年はね、なんかちょっとやりたいなと思うのでね、ぜひ皆さんそれを楽しみにしておいていただければなと思うんですけれども、ここからちょっと話を変えまして、僕たちの新年の抱負シェアしましたよね。で、特に僕の場合は今年30歳になるっていう、大丈夫足 Yeah, I have a cramp, but I'm okay. Numb? Yeah, yeah. Okay? I'm okay. そう、足痛そうやなと思って、numb っていう、numb はね、Not numb, it's a not numb. cramp. Oh. Like when your muscle feels tight. ギュッてなったのね。それもタイプしておいてもらいましょうかね。 Cramp? と、Sure. と、ナムと、そう、足がこうつったり、あとは、ナムは何も感じないっていう感じ、 Yeah. っていう状態、足なんか痛そうやなと思ってちょっと気になったんですけど、そうそう、今年僕は30になるということで、いろいろと節目ですよね。そこから僕、今回のアイディアは浮かんだんですよね。人生設計って日米間に違いはあるのかなと思ったのと、皆さんは10代、20代、30代、40代それぞれそのカテゴリーの時にどんなことを達成したいと思ったり、どういうふうにプラン立ててるんだろうっていうのを聞きたいと思って、これを作りました。なのでここからちょっとそのお題に切り替えていきたいなって思うんですけれども、So far we have discussed our New Year's resolutions. Right. And also, you're also turning 30 years old in 2 years or in 3 years. Yeah. So, we discussed the transition. So this time, I want to focus on each transition from teens Yeah. to 20s Yeah. or 20s to 30s, like this. So, where do you want to start with? I guess so. In the beginning, in your teens to 20s, it's probably pretty similar for America and Japan. I think most because you want to go to college, and then after college, in America at least, most people probably move to a city, either like a big city like New York or LA or Chicago, or at least the biggest city in their area. So like, I don't know, if you're from, I don't know, somewhere in like North Carolina, and you live in the suburbs and you went to college in the countryside, then when you graduate from college, you probably want to go to like Raleigh or the big city in the area. Yeah. Yeah, so when you were in your teens, Yeah. like, were you excited or did you make any plans? Yeah, so I knew from when I was maybe 15 that I wanted to go to college in a big city. So the 2 cities I wanted to go to were either Chicago or New York. And I went to New York. And then for many people, after they graduate from college, because in America, most universities are not in a big city. It's kind of rare, actually, for a college to be in the city. And then so most people graduate from college and then move to a city. They get a job in a city. But for me, I was already in college in a city, so I kind of wanted to go to a smaller city. Yeah. And then Kagawa. Well, yeah. Takamatsu is a smaller city, I would say. Not small city, smaller. Smaller city, not small. My hometown is barely a city, I would say. My hometown is about 70,000 people. So compared to that, Takamatsu is
kind of big. I see. Yeah. Then how about in your 20s Yeah. now? Yeah. How you make plans changed, or what kind of plans do you have? Yeah. For my 20s, I think I don't know, this maybe sounds arrogant, but I think I accomplished most of my plans for my 20s. I wanted to live in a foreign country, and I did. I mean, I lived in Japan for a few years, and I guess I'm still not as good at Japanese as I'd like to be. So that's maybe my plan for the rest of my 20s is become better at Japanese, and then also save money, of course. So your original plan in your 20s was that you would live in another country. Yeah. Anything else? Saving money? That's basically it. And then in my 30s, I'd like to maybe start a family or something if I can. So that I guess now the last part of my 20s is preparing for that, saving money and Preparing for that. yeah. I see. Let me ask you the Sure. question later. Yeah, 後でちょっとそこの質問できたらなと思うんですけど、まず10代、20代、30代って表すときに、in my teens、あるいは in my 20s、Yeah. in my 30s、あるいは in your っていう in 誰々、20s、30s っていう形で表していきますね。それで何々代っていう形で表されますね。なので今回ちょっと今始めたのは、10代はどんな風にプランを立ててたのか、ライリーが。で、そこから日米の何か違いがあるのかなとかと思って聞いてたんですけど、まず15歳の時にもう都市部にある大学に行きたいと。で、ニューヨークかシカゴかどっちかだったので、ライリーの場合は、ニューヨークを選んだと。で、大体もう大学卒業したら、そうか。一般的には大学っていうのはそんな大きいシティにないところが多いので、大学卒業したら、大きい街にまた出ていくっていう人も多い中、ライリーはニューヨークの街中、大きい大都市での大学生活を過ごしたので、次はちょっと小さめの控えめな街に行きたいっていうことで、香川に来たと。で、20代はどんな風にプランを立てていたのかっていうと、海外に住むこと。で、arrogant って言ってましたね。それもスペルしておいてもらいますけれども、you I did it. ありがとうございます。 You're さす welcome. がでございます。ちょっと偉そうなみたいな感じに訳されるかなと思うんですけど、こんな風に言ったらちょっと偉そうに聞こえるかもしれないけれどもっていう枕言葉を挟んだ上で、大体もう accomplish、達成したものが多かったと。一つが海外に住むこと、そして日本語を話せるようになること、っていうお話でしたよね。あとは貯金をすることっていうのは今もやりつつ、もっともっと日本語も上手になりたいので今勉強しているっていう。なのでやっぱり10代の時は結構外に出たい、もっと街をね変えたいっていうその夢から、20代もそっか、もっと外に出たいっていう海外にね行って、で次30代は家族を築き始めたいっていう、そこの準備のために今お金を貯めることだったりプリパレーションをしているっていうのがここまでの流れだったんですけど、so in general, people follow that Yeah, route. I think in general, yeah, nowadays 30s is when people tend to start families. Yeah, 30 to 35 probably is when people want to get married and have their first kid. I think. Of course, it changes person to person, but generally, I think that's the situation. And in teens and in 20s, is there any type of accomplishment or planning? I guess, well, yeah, in teens, of course, it's get into a good university and then graduate and get a good job. I mean, I think that's basically the same all over the world, probably. Then, in your case, you wanted to go to another country and you Yeah. wanted to live there. Yeah, yeah. Then,
something a bit bigger than other, Americans. I don't want to say bigger, but different. I don't know. I wanted a different experience because I had lived in the small town in America, and I had lived in the suburbs, and then after university I had lived in a big city. So I had lived in a lot of different situations in America, but I wanted to try something completely different. So not everyone feels, they wanna live abroad or Yeah, something, no, right? not everyone. そうやんな。Yeah. そうなんか、日本でこう来てるね外国人の人って特にその国の中でも結構積極的に海外で住みたいとかアクティブにいろんなことを挑戦してる人なんだろうなって改めてこう感じる気がして、なんかこう外国人の人ってみんなこうアクティブなイメージが勝手にあるけれども、そうではなくてみんながみんなね国を出たいってね思うわけじゃないですし、なのでなんか、よく考えたらこうやって今までね一緒に司会してきた外国人の方、ライリーも含めですけど、みんななんかこうアクティブなんだろうなっていうのはすごい感じましたね。まあ確かに日本でもそこはこう人それぞれ違ったりするところもあると思いますけど、10代20代は結構こうアクティブにいろんなことしたいって、思ったりするのかもしれないですね。僕もでも10代の時はそんな不安とかなかったかな。なんかこう、もうただ年を重ねていく、もうなんかもうやりたいこといっぱいっていう感じで、僕もあれもしたいこれもしたいっていうのはすごいあった20代10代だったのかなとも思いますね。でまあそこから30代のお話に入っていくわけですけれども、そうだ、皆さんに一つ冒頭でお知らせをしようと思ってちょっとタイミングを逃してしまったんですけど、僕30歳までに一つねライちゃんにも言おうと思ってたんですけど、絶対やりたいと思ってたのはいろんな人の役に立つ英語のそういうなんだろうな、教材とか何か自分にしか作れないものを形として残したいっていうのはずっとあったんですよね。数年前の YouTube でも言っていて、で昨年その経験をさせていただいて、発音に関する本をね出版させていただいて、それが10月28日リリースだったのが突然ごめんなさいね、皆さんに報告したいなと思ってたんですよ。28日リリースだったのが予約でたくさんいただいて増刷が決まって、でその1ヶ月後に増刷になった分が書店に並んでたんですけど、またそれも増刷が決まって、実は11月の末にもまたもう一回増刷になってたんですよ。でも僕ちょっと体調崩してねお休みしてたのでその報告できてなかったので、ちょっと皆様に改めましてご報告としまして、1回2回3回つまり3回増刷になっておりますので、いつも応援ありがとうございます。もしよければまた概要欄にも貼ってますし、いろいろと英語のソータ本で調べてもらうと出てくるかなと思いますのでチェックをしていただいて、つまり30歳までにやりたいことの一つとして僕もそういういろいろとアクティブに挑戦したいなと思ったことがあって、そのうちの一つがその教材を作ることだったり、それを達成しましたと。でライちゃんの場合だったら日本に来たかった、それを達成しましたと。ここからよ、30歳になっていくってなった時にちょっとずつやっぱこういろんな安定だったりとか、ちょっとなんか10代20代の時と変わってくるものってあるのかなっていうのがあったので、そこからちょっとライちゃんにこう聞いていきたいなと思いました。ここまでは20代の話、ここから30代の話なんですけど、 So, we discussed 20s and teens, and I thought, those plans seem to be really exciting and really adventurous. In your case, like Yeah. getting out of the country. Sure. And then in my case, I wanted to make English study something. Right. And last year I published a book. Right. So, those are all something really adventurous and exciting. But now I heard that you want to start a family, so you're saving money. Right. Then Not so adventurous, huh? But I mean, actually, does that change? Yeah, I mean, I guess. Well, I don't want to say as I get older because I'm still not old yet. I hope. But I think, yeah, I still want to do adventurous things. I still want to travel and continue learning languages, but I also want to settle down a little bit Settle down. at some point.
not this year, not next year, but maybe in 5 or 7 years, in my 30s, I would like to, start a family and have I don't know, a base, a foundation or something, right? Yeah, I want to ask you Yeah. a question. Why? Why? Yeah, like people tend to say, no, I want to settle down. Yeah, and yeah. You said, I want to have the foundation. Right. ちょっと後でこれ、もう打っといてもらいましょうかね。忘れそうなので、settle down っていうのは落ち着くっていう意味です。settle down。どっかに定住するとかって意味もありますけど、settle down、落ち着く。foundation っていうのはもう基盤ってことですね。なので、そう、みんなさ、30歳とかまで近づいてくると、落ち着きたいとか、基盤を引きたいっていう、なんかこう、人間のさ、差がというか考え方としてなってくるじゃないですか。それが、why? なんでって聞きたいね。Yeah, I mean, I guess it's because I feel like there's kind of a deadline. Deadline? Yeah, I feel like maybe in my 30s, I will still feel adventurous and curious and want to travel and stuff. And by my 40s, maybe I won't want to do that as much. But at that point, it's almost too late to start a family. Of course, not completely too late, but it's getting close to there. So I think I need to start to do that, settle down, start a family, etc. before I really want to, if that makes sense. The deadline means like your stability, Well, stamina or body stamina or something. I think basically what I mean is that, after 45 or something, it's maybe difficult to have children for women. And so you kind of have to start before then. And even if I want to continue traveling and exploring and things like that in my 30s, if I want to have kids at some point, I need to do it in my 30s, I think. Then why do you want to have kids? Oh, I don't know. Maybe if there's like a selfish reason, I guess that when I'm older, maybe after 40s, 50s, or 60s, then I'm settled down and now I'm not so adventurous and my life is kind of boring at that point. But if I have kids, then their lives will be becoming exciting. If I have kids in my 30s, then by my 50s, maybe they will be going to college or starting their lives as adults. So, yeah, it's kind of a way to have an exciting life through my kids. That sounds kind of bad, but basically, I don't want to let my life get boring when I get old. If that makes sense. Or yeah, makes sense. And I was just wondering, you or everyone wants to get married. Yeah. And wants to get kids because that's what most people do. Sure. That's also the reason. Maybe that's part of the reason. Yeah, that's difficult. I don't know. I don't think I want to do it because that's what I should do. I don't know exactly why I want to have kids. I like kids. I teach kids now. But it's difficult to say exactly why I feel like I should have kids. And of course, many people don't want kids, and that's fine. I don't think that you need to. But for me, for some reason, I have that kind of urge to have kids at some point. It's difficult for me to imagine myself being old, 70 or something like that, and not having kids. And in your case, you have a girlfriend now. Yeah, so you can, imagine the path. Yeah. Maybe. Yeah.
Interesting. 面白いですね。Because I was so curious about, why people get married. Or, I also love kids. And then I want to have kids in the future. But, now I want to keep doing something really exciting. Sure. So, not about you. Like, people often say, oh, I have to get married. Right. Or I have to have kids. Yeah. So I'm always wondering why they want to or they feel they have to. Yeah. Yeah, is that because they feel pressure from, others or they want to, follow the majority? I think probably for some people it is that. In my case, I don't feel any pressure from society or from my parents. My parents, some people when they get to my age, I think their mom or their grandma or something says like, "Oh, when are you going to have kids? When are you going to get married?" But in my case, my mom has never pressured me to do something like that. So that's not the reason for me. But I think it definitely can be for some people. And I don't know if that's bad or not. I'm not sure. Yeah. Yeah, you naturally feel Yeah. you want to do it. なるほど。面白いですね。なんかリアルな会話、で、そう僕が本当に単純に聞きたいなと思うことを聞いたりっていう感じの流れだったのかなと思うんですけど、まあさっきのセトルダウンというところからね始まってましたけど、なんか、結論から言うと僕は今なんかすごくエキサイティングなことがしたいって思っていてっていうのをシェアしましたよね。で、なんか30とかになっていけばいくほど人って安定志向になっていくと思うんですよね。そろそろ落ち着かなきゃとか、こうしなきゃっていうものって増えてくると思うんですよね。でもなぜか僕はすごく逆で、30を超えてからこそ、もっとなんか20代以上のことをしたいとか、なんかもっと大きなこととかもっとワクワクするような刺激的なことがしたいっていう思いがなぜかすごく強くなっていて、子供とかも大好きなので欲しいとかそういうのも思うんですけど、今そういう人がいないからっていうのもあるかもしれないですが、なんか周りとちょっと考えが違ったりする時があるんですよね。そういう意味で人生設計のプランの立て方聞いてみたいなと思って、特にライちゃんの場合は30代から start a family って言ってたので、それがなんでなのかっていうね、今会話をしてました。で、いろいろ聞いていくと、ライちゃんの場合は素敵な彼女さんがいて、で、そういう道 path って言ってましたけども、道筋が見えるんだろうなと思うんですよね。このまま結婚して子供ができてっていう、だからこそすごい結婚っていうのも身近にあるんだろうなって思ったのと、あとはライちゃんの理由としてはやっぱり自分が70歳とかになった時に子供がいない状態でだとなんか自分の人生がボーリングになっちゃうんじゃないかなっていうお話をしてくれてましたね。でも子供がいるとまた新たなね、その子供の道筋っていうのができて、その成長とともに自分のまた刺激にもなってエキサイティングな人生を過ごせるんじゃないかっていう。あとはその年齢的にもね、やっぱり45歳超えてきたりすると子供を持つことが難しくなったり、リスクがね上がるという意味で、そういう意味でのさっきのデッドラインっていうねワードが出てたんですけど、もちろん子供がいないことであったりとか、もう年齢上がれば上がるほどね子供ができないとかっていうわけでは全然ないんですけど、やっぱり上がれば上がるほどね、その大変さは増えてくるっていうライちゃんなりの考えとして、30代ぐらいからはその準備を始めたいっていう、あくまで個人の見解としてのお話が出てましたよね。なのでなんかすごい人それぞれライフの設計プランっていうのはあって面白いなと思うんですけど、ライちゃんはセービングマニーして starting a family して、その先は 40s, 50s, 60s の最後プランを聞いて終わりましょうかね。Yeah. I haven't thought that far. I don't have a plan for that yet. I think for a lot of people in America, after they have a family, they tend to move out of the cities and move back to the suburbs. And for me,
I think I still want to live in a city. I think I'd like to raise kids in a city of some, even Takamatsu or similar size city is okay. But I think for me that's okay. But maybe when I get much older, 60 or 70 or something, then I would rather live in the countryside, maybe have a little farm or something like that, something kind of quieter. How about in the States? People have that kind of Yeah, idea. so in the States, I think a lot of people tend to move to the suburbs, and then when their kids move out of the house, they might stay in that same house for a little while, but then when they retire, they tend to move to like a hot place. On the East Coast, maybe not most, but many elderly people move to Florida after they retire, and they move to these like retirement communities where many elderly people live in the same neighborhood. For me, that doesn't sound so good right now. Maybe when I'm older, that will be more appealing. But for me, I think I'd rather live like on a farm or something like that when I get older. Farm. Yeah. Maybe not like a big farm, but just a place where I could have some vegetables, maybe I don't know, some chickens or something like that. Yeah. So not only in hot places. Yeah, hot places. Well, I can't imagine what I will feel like when I'm 60 or 70, but for now, I don't like hot places. Not appealing. Yeah, not appealing. Yeah. はい、この appealing っていうのをね、最後の表現打ってもらって終わろうかなと思うんですけど、こう魅力的って意味ですね。That's appealing to me. That's not appealing to me っていうお話でしたけれども、アメリカでもやっぱりこう日本でいうね、こう都市部から沖縄へ移住みたいなそういうコースっていうのがやっぱあるみたいで、フロリダにね行く人が多いと、退職したりしたらってことですよね。で、あったかい場所に行くと。なのでまあそういう形で40、50、60っていうね、まあ家族との時間など過ごして子供がこう出たら独立したらちょっとあったかい場所に行こうかっていうのはやっぱこう人生設計の立て方としてどの国にもあるんだなっていうのは今感じたんですけど、まあ、ライちゃんの場合はそんな別にあったかい場所とは限らないと。特にそういうフロリダのような場所が今の自分にはアピーリングとは思わないと、ある程度ちょっと大きいシティとかで子供を育てたりとか、過ごしたいっていうのはあるっていうことだったので、まあ perhaps yeah your way of thinking will change. Yeah, probably. Really appealing to you. Yeah. It may become appealing, yeah. そうそう、めちゃくちゃ将来もあったかい場所行きたいって言うてるかもしれないし、ね、こう価値観っていうのはその都度変わっていくんだろうなと思うんですけど、まあ、皆さんはどんな風にこう人生設計立てられてますかね。ぜひコメント欄、インスタグラム台本なし英会話レッスンだったり、あとは台本なし英会話レッスンのハッシュタグをつけてツイッターなどから教えていただければなと思います。まあ、一応僕のプランとしても、そうですね、30代なんかこういろいろやりたいですね。こう常になんか新しいことをやり続けてたい、なんかこうワクワクするようなことを、年齢上がれば上がるほどやり続けてたいなって思うので、30代で、まあ、40、50、まあ、そこら辺わからんわからんなWe don't know やんな、40、50のことなんてちょっと考えられへんけれども、なんか人がやってないこと生き方を常にしてなんか発信してたいなっていうのはあるので、まあ、どんな風に僕だったりライちゃんだったりがこれから過ごしていくのか、ぜひ皆さん見ておいていただけたら嬉しいなと思います。かつライちゃんもね、なんか You wanna do something different, right? For this in year. the future. Or in the future. Yeah, maybe. I don't know. What do you mean? Like work. For work, yeah. うん I want to, in the future, in the next few years, I'd really like to open my own shop. Sandwiches, I think. Yeah, you should say that like that because It'll happen. Happen. Yeah, if I put it out into the world. Yeah, maybe. I hope so. I would like to do that in the next few years. in 香川 Yeah, I think so. そう、Kagawa needs sandwiches. そう、僕会った時からライちゃんのその話を聞いてて、ライちゃんはサンドイッチ屋さんを香川で開きたいっていう。Yeah. で、my idea is that it's important to say it.
Yeah. And then everyone will support you. Yeah. そう、僕は言うことが大事だと思ってるから、そう、ライちゃんにも、あれ、その話出てけえへんなってさっき思っててんけど、最後に今言ってくれたんですけど、そう、香川でサンドイッチを開きたいと。だから、結構サンドイッチをね、頑張って作ってたりとか、練習したりとかしてて、めっちゃ面白いやん、それと思ってたんで、僕ができることあれば何でも応援するよっていうところから、一番最初のミーティングの時始まったりもしてたので、そう、なんかそれが実際に現実になるのも僕は楽しみにしたいなと思ってるので、そういうライちゃんのプランっていうのも皆さんぜひぜひ頭に入れておいていただけたらなと思います。では皆さん、今日のエピソードはいかがでしたでしょうか。はい、いかがでしたでしょうか。はい、新年一発目、ちょっと皆さんにもね、こう目標を立てて頑張ろうと思っていただけるようなエピソードになっていると嬉しいなと思います。僕は英語のソータという名前でインスタグラムストーリー、YouTube、Twitter やっておりますので、ちょっとね、最近1ヶ月ほど休んでましたけど、ちょっとずつこう復活していきますので、また見ていただけたらなと思います。ライちゃんも、ライリー・ホレレラっていう感じの名前で、Reilly Sullivan XD そうですね、on Instagram。はい。で、調べていただくと出てきますので、ぜひぜひチェックしてみてください。では皆さん、今年もどうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。今回の番組を楽しんでいただけていると嬉しいです。最後に、you wanna say something? That's all. I'm good. Thank you for listening, and I hope you keep listening for this year. And you'll eat right, Oh yeah, come eat my sandwiches when they're open. そうですね。ぜひオープンした時はサンドイッチ食べに来てください。僕も行きます。みんなで会いたいね。Yeah. Everyone gets together. Yeah, that would be great. そう、楽しそうなので、まあそういう未来へのね、希望をいろいろと託して、皆さん今年も頑張っていきましょう。僕たちも頑張っていきます。では、次回のエピソードでお会いしましょう。バイ。Thank you.